Bog, djeco! Znate li koje životinje žive u šumi? Hajde da otkrijemo zajedno. Koja je ovo životinja? Velika je, jede med i voli pčele. To je medvjed. Rrr. Koja je ovo životinja? Ima duge uši i skače po travi. To je zec. Hop, hop. Koja je ovo životinja? Lukava je i ima narančasto krzno. To je lisica. Koja je ovo životinja? Ima rogove i šeta šumom ponosno. To je jelen. Koja je ovo životinja? Manja i brza, skače tiho kroz šumu. To je srna. Koja je ovo životinja? Hu, hu, vidi dobronoću. To je sova. Koja je ovo životinja? Malena je i skuplja žireve. To je vjeverica. Koja je ovo životinja? Ima puno bodlji i voli šuškati u lišću. To je jež. Koja je ovo životinja? Velika, rado rovari po zemlji. To je divlja svinja. Koja je ovo životinja? Snažna je i zavija glasno. To je vuk. Au! Bravo, djeco! Sad znate puno životinja iz naših šuma. Medvjed, zec, lisica, jelen, srna, sova, vjeverica, jež, divlja svinja i vuk. Pozdrav! Do sljedećeg puta!